Insect attack, insect attack. So I call and draw for my pyro. Insect attack, people. Insect attack. What's up, Speak Mi Mind family? What's up? Happy Sunday. Da one ya name Run Through, Run Through, Run Through. Mi just a run through. Da one ya name Run Through. So, yuh see like how I run through? Mi nah stick and stay because insect attack and mi haffi use up di pyro, and yuh find seh mi nuh waan, yuh know, mi allergy act up wid di pyro. Mek it just gwaan do it work pon di insects. Insect attack. Unu do di do meantime. Like, share and subscribe to the channel. If you have not yet subscribed to this channel, go ahead and subscribe now. Remember the backup channel, Life is a Mission TV. If you have not yet subscribed to that channel, go hit the subscription button now. And right up deh so, right up deh so inna di community, when yuh look up deh so, yuh go so shup, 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 and yuh see di community, yuh see Tamika Douglas TV. Give her a subscription. Repost her inna mi community. And when yuh look down ya so, inna di comment section, yuh see Life with Gabby and Chevy. Give her a subscription also. Remember, mi a beg 10 subscription a week fi each one a di two channel. Unu do weh unu a do fi mi different and gi mi 10 subscription fi each one a di two channel. Di one up deh so and di one down ya so. And remember di Cash App also pin down ya so. Dollar sign Life is a Mission TV. People. People. Mek I see if I find nothing here. Mek I see if I find nothing here. Well, people, this is not a black scandal bag. This is a black bag because, as you know, in Jamaica, dem ban scandal bag. So this is a substitute for scandal bag. Probably if a did dem time ya, dem woulda probably get through, yuh know. Yeah, cause dem bag ya, it nuh really raffle, it nuh mek no noise. So yuh see when di spirit a lef di baby, yuh wouldn't hear nothing and nobody wouldn't find it. Cause da bag ya come like cloth. But yuh see di scandal bag, di black scandal bag, it noisy, noisy. So when di spirit a walk outta di bag, somebody pass and hear, "Mommy, why yuh lef mi here? Mommy, why yuh lef mi here?" From unu see dis, unu know a who mi a talk bout. Black scandal bag. Sophia Donkey, come ya, man. Come ya, Sophia Donkey. From weh day mi see yuh inna phone, as mi seh, yuh just searching and searching like Google, and it not working out fi yuh. Dat yuh come a Jamaica and all yuh mother, yuh sick mother yuh use as content. It was so disgusting when yuh a video yuh mother wiping her tongue in her sick stage. It was very disgusting, just fi content. Yuh come yah a fight fi spoils. To yuh sister dem haffi run yuh outta Jamaica, yuh haffi tek back flight gone back a England. Couldn't even go a yuh mama funeral. But yuh still come back and gone pon phone all over inna people business. Yuh nuh see yuh a live pon 99 and still nah achieve. Yuh nuh see dat? Cowticks. Cowticks, yuh nuh see yuh a live pon 99 and still nah achieve. She, di meet and di anniversary. Listen weh dis woman ya have pon her platform. A gwaan read a few. I wanna listen dis, cause some a dem mi haffi turn it down and read it, cause song she a play inna di background. Listen. On TikTok, yuh know. I see Auntie Donna pull up behind a rubbish truck. Yeah. And I say, "Mama." Listen again. Everybody get food? Listen. I stroll on TikTok, yuh know. I see Auntie Donna pull up behind a rubbish truck. And listen in di background. Wow. And I say, "Mama." Wow. Everybody. All right, people. That was Kwame. Kwame just deh deh a be jovial. Kwame seh, "Why dem a stroll pon TikTok, yuh know? And dem see Auntie Donna pull up pon a woman pon a rubbish truck, yuh know." True him seh him a stroll pon TikTok. Listen now. Weh unu nuh understand, blind people are very sensitive. Memba yuh have blind schools. Yuh have people weh can read. Read. Yuh can tek up a $100, yuh can tek up dis 20 US and gi a blind man and yuh nuh tell him a how much is 50 US, 20 US, yes. And him just go so. Cause yuh were trained to do dat, yuh were teach to do dat, and him can tell yuh seh is a 20 US dis. So unu mek it look like seh true somebody blind, dem cyaan seh dem read something. Or true somebody blind, dem cyaan tell yuh seh is a 20 US dis. Come on. One, yuh don't know if Kwame nearsighted. Two, one, yuh don't know if him nearsighted or him farsighted. Right? And two, when Kwame seh him a stroll pon TikTok, it's not must vision wise him a seh dat. But him hearing, him nuh hear, weh dem call it? Mek mi fix it di right way, cause right now mi up inna miself, yuh know. Him nuh deaf. Him can hear. So most time, just like when him mek dis big issue about di TV when di man seh him waan watch di news. Him seh him waan watch di news, nuh mean literally him waan see di news wid him eye. But him can siddung and listen di news like it's a radio him a listen, and know seh him a listen TVJ news. Just like when mi da siddung and listen RJR news or him a listen Power 106 news. But true di man use di term seh him waan watch di news and him mek it a big issue. So him can see why him waan watch news and why him waan watch TV. Just like now, true di man seh him a stroll and see Auntie Donna pull up pon a woman pon a rubbish truck. Yuh come out here and yuh play it pon yuh platform and yuh gwaan and yuh big old empty house weh yuh have down deh. Mi a go show unu it, yuh know, people. Mi a go show unu it deh now. Last time mi just stay outside, mi a show unu seh mi go all inna it dis time. All goat pen in deh now. And watch. Unu look. Before I show unu Sophia Dunkley video, mek I talk bout da one yah too. Da one yah weh call herself Sweet Fly Scuda. Bout Sweet Pineapple. Yeah, Sweet Fly Scuda. Di same one weh claim to seh she deh wid politician and she a married woman. Unu have so much time fi inna people business. Unu just a watch dem a elevate, yeah. Watch dem a elevate. Wah unu waan do wid unu life? And so unu a married people. See it yah? Mi turn down di volume, cause she have music a play towards it. A fi har pages over Facebook. I thought you have to pass some exam before you graduate. Mi run gone. I have a question. Any more salt a go nyam? Yuh nuh only a nyam salt. And that's why yuh name yuhself Sweet Pineapple. Because yuh see di number 69, a it yuh and yuh husband do night and day. So yuh nuh only a nyam salt. Yuh understand? Whatever sweet deh pon yuh husband lollipop, yuh a nyam it. Yes, man. And fi di first one weh yuh write bout exam before yuh graduate. Listen. Yuh see, unu come out here and mek it look like seh unu have knowledge, wisdom and understanding towards certain things in life. Unu gwaan like dem a big bright somebody, have how much PhD, CAD, CCC, CXC, BCT, GCT, consumption tax, and all kinda G. Things like these, yuh don't have to do a exam fi get a doctorate. What you have done for you to be qualified, that yuh get nominate to be a, to achieve a doctorate then, put it that way. Yuh already done that. 99 has already done her humanitarian work, where the needy and the poor is concerned. What kind of exam? That was her exam. She passed that in flying colors. So yuh question weh yuh a ask yah so fi a woman weh deh wid, seh yuh deh wid politician. Although a politician can be anybody, yuh know. Cause wi see inna Jamaica, there is so much dunce politician yuh have in Jamaica. There is so much politician weh deh even a beard inna Jamaica. Some a dem deh even look good. Some a dem deh even lookable. Not only politician, cause yuh have some lawyer out deh, yuh have police, when yuh look pon dem, sometime yuh wonder if dem live nowhere. Cause dem look crawny. Dem look like a days dem nuh bathe, di clothes weh dem a wear filthy. So, mi nuh know what kind a politician yuh deh wid, or what kind a level education yuh have. Yuh weh call yuhself producer, yuh mi a talk. Yuh have di channel weh name Sweet Pineapple Scuda, Sweet Fly Scuda. Yuh a go ask di woman if she stop, if she, yuh waan ask a question, if she a go stop nyam salt. She a nyam something fi yuh? She a nyam something fi yuh? A whole heap a more elevation unu a go see and cyaan stop it. Unu see how long unu a try, and unu nah go cyaan stop it. People, patient likkle bit before unu get di Sophia Dunkley old pig pen weh she a build over 10 years. Unu hear mi always a tell unu bout 2020 when mi buck up Donna pon Rawpa Crawpa program. Mi a go show unu di 19th a May dis month, dis next month, weh wi inna April, May, next month, mek 4 years mi a follow Donna. And that is like 1 year shorter since the whole charity business, when mi discover her. And mi a go play a live weh mi do pon mi corner inna Corona, mi bredrin go live. And mi waan unu listen the tone of mi voice, and mi waan unu listen mi a talk, people. So this wasn't bout no clout mi a look from Donna. This wasn't bout no Donna mi waan fi buss no channel or no program. 'Cause dem time I didn't even think I did even have no Facebook or no YouTube. No YouTube. I did have a Facebook, but I never have no YouTube. Mi waan unu listen, people. Yeah, the time is 9. And we deh, yuh know, just a gwaan reason and ting. Mi and Zeke Pele and Gary, we deh up on the ends. Yuh see it? Olympic Way style. Yuh see mi a seh? Right pon mi corner, right pon the end. Listen me, I mean this. 6, 7 o'clock. Listen me. One woman do that, Auntie Donna. Last time the female version a Jack, Philip John Edward Seaga. Yeah. Weh a tek poor people out of the slum. Father God, just bless me, mi have some money. So yuh haffi seh, Zek. A mi that, yuh know. A mi that a talk, people. And this a from 2020 May, the 19th of May, 2020, 15 minutes before curfew hours. Yeah? Time. Weh yuh a seh, Gary? Yuh have something to say? Listen me again. Mi a seh, yuh know, big shout out to Auntie Donna. Nuff night mi lie down on my bed and cry water. Mi see how poor people a live. Yuh understand? And the rich guys, dem have the money weh dem can't carry it home. Dem dead left it, people fight fi it, family war fi it. And dem nah spread the love and the joy and mek poor people can come out of the slum. Yuh see weh mi a seh? And see a likkle woman deh, her phone she use and mek people can see seh dem can achieve things. And nuff night a mi seh, inna mi house last 6, 7 o'clock a morning time. Mi go in dem hours a curfew time. And all at 7 o'clock, mi still a up and a watch Auntie Donna program. Lie down, talk to myself, cry, beg Father God some help, so mi can help some poor people. 'Cause we have the will, yuh know. Yeah. And we have the heart, it's just that we nuh have the cash. Yuh understand? And take cash here. Real talk, real talk. That's what mi a seh. Real, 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 real talk. And at dem deh time deh yuh hear mi a talk, yuh know, people, yuh see knapsack weh mi have on pon mi back. The whole of the business belly inna it. The whole of the business belly. Yuh understand? But the business belly a the business belly, it is not sufficient to tek it and spread. I would be a fool to tek it and spread it, give everybody, and mi end up be pauper and becomes a recipient. Yuh understand? So mi give back the likkle out of the bag weh yuh see mi a strap on, mi knapsack full of money. Yuh understand? To weh mi can give back. Yuh understand? So when unu hear mi a seh, mi a beg Father God fi help mi, when mi can have some money, mi can help people, is to tek it a notch further. Yes, man. Tek it a notch further. The man seh him a big up Auntie Donna. So Auntie Donna, nuff respect and honor. Yuh hear dem car and dem a blow all dem sitting deh. Yuh see all couple minutes time, the place dead like a burying ground. People, look if unu can see the date. See the date? The 31st of May, 2020. See it yah so? 'Cause this a later date when mi repost it. This a the date weh the video do. The 31st of May, 2020. And mi bredrin do it pon him Facebook page when him go live. Yuh understand? So, mi nuh just a follow Donna. And mi never a follow her dem yah time yah. When yuh hear mi a talk all a this, a come from mi belly, way down a mi tripe. Go round a mi kidney corner round deh so and come back round a mi liver. Mi never did a talk this because mi just a talk because mi a look likkle clout. Dem time yah mi nah no YouTube page. A 2022 mi form mi YouTube page. 2 years after. So this can show yuh seh weh mi a do now, mi a do it from mi heart, not because a clout or money or weh mi can gain. A from mi heart mi a do it. This do from 2020, and a 2022 mi start a YouTube channel, 2 years after. So this a my evidence to show all a unu weh feel like mi a do this fi clout. And mi a do it from mi heart. Mi becomes a real supporter of weh this woman a do. Because mi see weh she a do. Mi nuh come out yah come grudge the woman fi weh she a do. Mi nuh come out yah come grudge the woman fi donors money. Because a nuh fi her own. It's not like seh she a tek it and wi nuh see weh she a do wid it. Wi see every dollar weh it spend. Yuh understand? So why unu jealous offa di woman? Tell mi, why unu jealous offa di woman? Fi what reason? Dat every day, di woman, if di woman go a bathroom, unu know. If di woman a defecate, unu know. If one fly pitch inna di toilet bowl, it come like a unu a di fly, cause unu come back out come seh fly pitch inna di toilet bowl. But unu a really fly, yuh know, because if she go fi defecate, dem seh fly fala, shh, fly fala, shh, fly fala, fly fala, fly fala, shh, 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 shh. Yuh understand? So if di woman go fi defecate, unu know weh defecate is, shh. And if unu end up inna di bowl, unu a real fly. That's why mi seh unu a para. Pass di pyro. Unu a insect, man. Yes, man. Unu a real insect. So a full time now, man, fi unu leggo di woman shirt, man. Leggo di woman shirt and go see if unu can be a winner somewhere else. Unu nuh see seh a win 99 a win. 5 years. Out a attack and unu nah play football or netball. Fi seh unu a forward, so unu a attack defenders. Yuh understand? And unu nuh see seh unu nah score no goal. Unu nah score no goal. Di defense line is as strong as di Rock of Gibraltar. Unu cyaan break down di defense line. Unu nuh realize dat? Find somewhere else now, man. Good God, man. Di woman get di likkle award. And unu siddung pon di woman name. Mi waan do all a separate live fi dat, fi di nasty one name Lorraine. Cracky teeth. Mi a do a different live fi she. A different video fi yuh, cracky teeth. Different, different video. Mi waan yuh come out fi mi now, cause di last time when mi expose Sophia Donkey House, dat was just di outside. Yuh come out fi mi, cause dem time deh yuh and her was like dis. So now mi go inside it now and expose it. Weh she seh a six bedroom, a mussi five bedroom wid her liad self. Two bedroom, bathroom, kitchen and one likkle veranda piece. And is a forest it turn. Goat pen, garage, hang out spot fi over 10 years. People, mi a go show unu my place weh mi build. See it deh? Chaos place a chaos. See it deh? Chaos place a chaos, people. See it deh? And this is in 2020 also. See it deh? See it deh? Chaos wi a chaos. See it? Look, people, chaos wi a chaos. See it deh? Chaos mi a chaos, mi house stop. See it deh, people? And a because mi never store these video, people. Cause if mi did store these video back then, mi coulda have dem fi can mek a content wid it and show unu from scratch weh it come from. Anyway, mi a go mek Seleone bun dem out. And then, at di last part a di video, unu see Sophia Dunkley place fi somebody weh deh a foreign. Stay tuned. There is no one like you, Kita Glory. I don't know about you. You understand? I don't know about you. Because when I come and this, come here the first time, you understand, a miracle happen. I get called till I tired. Oh, I know you from there, I know you from there. Where were you? Jesus, you are great. And your miracles so great. Hallelujah, Jesus. There is no one else like you. Hallelujah, Jesus. Unu don't understand. Unu don't understand. Hey, it's a mystery. But Jesus, the glory. You deserve the glory and the honor. Oh, Jesus. Bun dem, Seleone, bun dem. And I bless your holy name. For you are great, and your miracles so great. Jehovah, there is no Bun dem, Seleone, bun dem, bun dem. Like you, Kita Glory. I don't know about you. You understand? I don't know about you. Because when I come and this, come Too many good people lose themselves trying to make ungrateful people happy. You can never make an ungrateful person happy. Whether you're in a relationship, a marriage, a situationship, family relationship, it doesn't matter if it's romantic or platonic. You can never make an ungrateful person happy. And you will lose yourself, you will drain yourself emotionally, mentally, and physically, trying to force love out of empty people, trying to force love out of ungrateful people. You will lose the essence of who you are trying to make an ungrateful person happy, fighting for their love, fighting for their attention and affection, and for them to care about you and love you. Everybody doesn't have the same heart as you do, and I need you to understand that. You will lose yourself trying to make ungrateful people happy. Prioritize you. Speak mi mind, people. Unu learn. Listen and learn. Tek heed. Anyway, it's time fi di big old open land. She better come a yard come sell it. Cause people, fi all a unu weh never know, unu a go hear mi seh it inna di video coming up. She fly come a Jamaica, fi what reason I don't know. Because she fly up her mother, as according to weh mi did hear, yuh know, but it was not by love. It's because, yuh know, certain things that she want fi achieve. Yuh understand? Anyway, things nuh work out good. Di mother mussi end up sick or whatsoever. And di sister dem seh, "Send her back, send her back." She haffi send back di mother. She fly down a yard yah now a gwaan like seh she's this loving and caring daughter for her mother. "Mommy's love, mommy's love, and you know mommy's love, and you got to love mommy, and yeah." And everything she a do fi di woman pon her sick bed, she video it and turn it inna content. And as mi seh, di most disgusting one is when she have di woman a wipe her tongue. It was very disgusting. Di sick lady, dat should be off camera. Dat shouldn't be nothing fi a mek no content like yuh a look people fi sorry fi yuh or have sympathy pon yuh. Yuh understand? It never look good. But people, di mother, sad to say, di mother end up pass. Yuh understand? Rest in peace, mommy. Yuh have a terrible daughter out here. But rest in peace. Di mother end up pass. And she couldn't go a di mother funeral. Cause di sister dem run her outta Jamaica, she haffi fly go back a England faster than how she come yah. Unu remember dat di sister dem call all police pon her? Unu remember? Unu remember di video weh mi do and show unu? Yes, man. So anyway, mi a go show unu di business weh she fi come a Jamaica come look bout, she nah look bout because she cyaan come yah. Even when she come yah, she never come a Cockburn Pen. Her dirty friend, Cracker Teeth, weh pick up fi her when mi talk bout she dash weh di pickney inna di black something. End up come yah and go Waterhouse, but she come yah and couldn't come a Cockburn Pen. Ask her why. Stay tuned. When unu see dat at di end of di video. So unu know weh fi do. After unu see dat video deh, just like, share and subscribe to di channel. Tell a friend to tell a friend and hit di thumbs up when yuh hit di video. Dat one yah name Run and Come Out. Yuh understand? And memba up deh so, Tamika Douglas TV, subscription, YouTube. Down yah so, yuh have Life with Gabby and Chevy, YouTube. Subscribe. And remember di Cash App pin down deh too. Dollar sign Life is a Mission TV. Unu know di do. Just do di do and do di right things. Mucho. Bless up unu self. Stay tuned fi watch di last part of di video with di old pig pen and garage. Sophia Dunkley, come yah. Come yah. People, di old van nuh fi har, yuh know. Di man dem just use it as how dem waan use it. Yuh nah come finish dis old place yah. Same like how yuh come a Jamaica a fight fi yuh mumma old spoils and nuh get nothing. Yuh couldn't even stay a Jamaica fi yuh mumma funeral. Yuh haffi run weh. Watch yah, yuh a turn all goat pen, people. See it yah? Sophia Dunkley. Yuh still inna phone and watch people business. People, watch yah. Watch yah. See it deh, people? 10 year now and it cyaan move. Sophia Dunkley, a dis yuh fi come tell di people dem bout. See it deh? See it deh, Sophia Dunkley? So big and bad and bold, mi can all come in yah. See it deh, Sophia Dunkley, watch yah. Is a forest dis a place yah a turn. See it deh, di block dem all a rotten down. See dem deh, people? Sophia Dunkley, come talk to di people dem bout dis. Yuh nuh see yuh come a Jamaica, come use yuh mumma as content. And Coodie, mi still haffi go a her funeral, yuh haffi fly go back a England fi show yuh how yuh live. See it yah, people, a walk mi a walk. This is Morrison Avenue. Clean, clean Oval over deh so. Di ball ground deh weh mi a go look from this. Yes, people. See it deh. Sophia Dunkley. See it deh. Yuh friend dem mi a tell yuh fi tell man fi come do mi ting. See it deh. Yeah, man. We nuh fraid a people. A wash yard, mi just carry mi car go next door. Round pon di blank. And a walk go back round. See it deh, match deh a ball ground. Mi a go up a mi yard, go do something and come back down. Father Uri, bless up yuhself. See di king deh? Yeah, pon di picture, pon di wall. Yeah. See di people, see Clean Clean Oval yah. Yeah, so mi deh inna another 15 minutes. Match is here, 15 minutes. See deh? Match is here. A walk mi walk come yah so. Yuh understand? Yeah, man, see di Eagle yah, entrepreneur a go pon di ball ground yah now. Yes, sir. Match is around, yuh know? Yeah, man. Sophia Dunkley, see it yah, a walk mi a walk go back up a mi yard. Just drive lef mi car a wash yard. Yuh deh a England fi how much years? And all yuh do is inna people business. Yuh see social media nah work out fi yuh, lady. Eh? Yuh deh pon social media, yuh this, yuh that, yuh run out bout yuh a post haters and all kinda sitten. Eh? Nah see Sophia Dunkley weh come a Jamaica, come use yuh mother tek content, yuh a wipe yuh mother tongue inna her sick bed, yuh haffi a video it. Yuh understand? And yuh mother end up pass and not even di funeral yuh coulda end up stay fi go. Cause yuh sister dem run yuh outta Jamaica. Yuh run fast. Yuh understand? So weh yuh did bother come yah fah? A dem tings deh yuh fi sort out, yuh personal business. Di next time yuh a come a Jamaica, mek sure yuh come a Jamaica, come wid a money. Look bout di documentation fi di likkle old place and sell it. A dat yuh fi do, because yuh cyaan come deh come fix it and live, yuh know. Yuh haffi sell it. Yuh understand? Alright, cause yuh cyaan come deh come live. Mi a tell yuh, cause it nah go suit yuh. Mi a tell yuh, it nah go suit yuh. So better yuh just get di documentation and sell it. Cause mi done know yuh scared fi come deh come spend yuh money and fix it. But yuh nah no money fi fix it. Dat's why yuh nuh done over 10 year. A go 11 year now. A deh so yuh bring it to. Di one go yuh go and nothing more. Mouth yuh bumboclaat.